Ɗon siɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗoɗon. Vous savez, ici, il y a toutes les qualités. Il y a des médiocres, il y a des faux débats, il y a des birdi birdi parmi nous aussi. Donc, mo ari ɗo naati e ko naati o, en naada e ɲama ko on tigi directement, on tigi pose. Parce qu'il y a des imbéciles mal intentionnés qui ne sait rien, qui veut juste s'affronter à quelqu'un qu'il connaît même pas sa capacité, sa génération. Donc, min non, sa ari ɗo a neyaaki, peeɲante vrai vrai, mi nattante conci. Conci julde ko nattora, mi sokka juuɗe. Et puis à partir de là, je vais commencer de bloquer les gens. Jama fugo, ara sa ari a wata la ndaarude, min mi sokka juuɗe. Alaa musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude Telen Conakry, lan yuuro on, lanndo siɗon e jam. Min mi tefa welti walla moni. Anndi ko onon anndi ko moni. Min ko rayto ɗo ko déconner, débarquer directement. Pagay alaa. Dans ces stratégies, chers Guinéens, chers compatriotes, il y a des malhonnêtes, il y a des mal intentionnés. Ko ɓen ko meƴƴindirɗaa ɓe o ɓe anndi quoi. Ɓe anndaa sama kala en. Woɓɓe ko non, ko babbi. On faami ne? Jooni non, sa naati tun e programme jannde, min mi accantaa ma. Surtout si 20 heures yoni. Pendant la journée, haray men remonta, ɗe waawi faamondirde. Mais sa ari to a ukkike am, mi ukkoto e ma direct kadi, yalta fus kadi. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarugol ka Saare Conakry, lan yuuro on, lanndo siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, haray ɗon anndi piiji tati yewteten ɗo, taway ɗi kadi waɗanooɗi alerte, hara wanaa birdi birdi, hara no deeƴi, no newi, hara no faamondira. Senndite may, hannde ɗon anndi e nder Saare Conakry nden, min haalaniino on camp militaire ji ɗin ko opposé ɗi déjà. Seulement les militaires, l'armée de terre, l'armée de l'air, l'armée de, oui, bien sûr, l'armée de l'air. Donc, ces trois armées d'abord sont divisées parce qu'elles sont pas au contrôle de Mamadi Doumbouya. Vous savez, le 5 septembre, on faisait partir des gens de dire certains soldats de rentrer aux casernes. On avait soutenu. Donc, dans ce sens, il y a des militaires depuis 8 mois, depuis temps Alpha Condé, je vais dire déjà, ils n'ont pas reçu leur salaire. Ils n'ont pas reçu leur salaire. C'est pour cela que je vous dis, e jumaaje ɗen, en annditinay konu ngun, Mamadi Doumbouya d'abord, c'est un manipulateur, au fond, c'est un manipulateur. Et il a manipulé certaines personnes, il a mis certains militaires à terre, il tente à assassiner certains, mais les militaires ont décidé de faire une manifestation. Alors que nous, non, yurmi. Les manifestations des militaires, c'est pas au riz. Je vais vous dire cela. Les hommes de terrain, les militaires, les sous-officiers de l'armée doivent prendre acte noble. Dans ce pays, vous ne devez pas vous manifester au riz. Vous n'êtes pas ce peuple. Donc, eno ko haalanten taw armée républicaine o, vous savez déjà, l'armée républicaine n'a jamais haï. Vous avez toujours failli. Vous avez jamais haï pour les bonnes causes. L'armée républicaine n'a jamais fait de bels actes. Mi haalana on non ɗo e bon pulaar. Au lieu que ça soit trop tard, l'armée républicaine, soit l'armée de terre, l'armée de mer, l'armée de terre, c'est-à-dire, vous devez vous mobiliser, unir et militer pour arrêter les forces spéciales. So waɗaali, on yiyay ko yurmi on. Parce que je vous dis d'abord, je vais faire passer une vidéo tout de suite. Là où vous parlez de manifestation. Oh. Mon grand, je suis en direct, hein. Vous savez, dans l'armée guinéenne, il faut qu'aujourd'hui, vous arrêtez la division. Il faut que vous arrêtez de dire que voilà, je suis supérieur. Dans l'armée guinéenne d'abord, il n'y a aucun supérieur qui respecte les règlements. Vous devez haïr les petits capitaines, les caporals, les lieutenants-colonels. Il y a des lieutenants pleins aussi dans l'armée qui peuvent haïr, arrêter ces bandits délinquants. Quand vous n'allez pas le faire, vous allez les regretter. On regrette très fort. Très fort. En arta e dossier on. Ala musiɓɓe, Mapunde naati ka camp Ousmane Gawal. Ɓawto ko anndintinten, yo konu ngun faamu, Ousmane Gawal déjà, himo maapi. Himo maapi au fond. Himo maapi à l'interne. Himo maapi parce qu'il a perdu sa confiance. Senditee vidéo on, on va aller. Himo maapi kanko Ousmane Gawal parce que hannde stratégie makko on fof c'est à terre. Kono woni ko maapini mo, on nani yewtereeji makko ɗin kanko Ousmane Gawal, ka woni yewtude ko tawata maapunde makko nden no yaltitani Guinéen ɓe ɓen. Maapunde makko nden non ko ɗum hannde, kanko Ousmane Gawal déjà, e aduna Allah o fof no anndi ko kanko woni yeeso e ɓaawo fii yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe. Ça, on a mis en scène. C'est clair et net. A waawataa wi'ugol kadi wanaa no woniri. An Ousmane Gawal, je t'avais dit, ko menen wanno ma Ousmane Gawal gorko Suusay. Ka neɗɗo wulɗo reedu. Ça, tu le sais, je sais déjà. Tu es un peureux. Foppu no anndi la Guinée, ka neɗɗo hulɗo reedu, ko sekko tun jogiɗaa. Sekko tun. Huli reedu haa maayda. Mais dans ce sens, tout le monde le sait déjà, il fait partie parce qu'il est le ministre d'Habitat. Bien entendu, il fait partie de cela. Parce que hannde, si nama ministre d'Habitat, ka département Habitat et aménagement de la territoire, si goɗɗo addi document, wiima, "Ah, la faala liɓugol suudu Cellou Dalein ndu," hiɗa anndi kaydiiji ɗin no ka justice. Adi wiya, "Ah, monsieur le président, ɗo ko pullo Fuuta jeyi, na yo ndaaru fii ko pullo." Bien entendu, yahon liɓon e hoore tooñe. Mais hannde mi nanii ko sortiɗaa kon, et puis les journalistes t'ont bien recadré. J'ai bien aimé aujourd'hui leurs actes. Parce que an tigi taw, mi haalane no Ousmane Gawal ardin hakkil, il t'utilise. Sikkuɗaa menen ko men ayɓe ma, t'as pris des illettrés pour nous attaquer. Des personnes mal intentionnées qui nous parlent de n'importe quoi. Et aujourd'hui, tu veux recadrer cela, ça ne marchera pas. Je dis, tu as failli et tu es foutu. Bien entendu, tu as failli la mission. Je te dis, cette mission que tu as échoué déjà, tu ne peux pas le rectifier. C'est impossible. Mi nani ɗa wiya ɗon an, e yimɓe ɓe wiya perdu confiance on, hannde kadi hay gooto hoolaaki ma, mais bien entendu, personne ne te croit. Tu as failli la mission aujourd'hui, regarde. Tu peux pas appeler quelqu'un chez toi, il te répond. Tu peux pas donner l'ordre à qui que ce soit. Et tu peux pas être peur. Je te dis, la future avenir pour toi, tu seras comme Bah Oury, comme Moutar Diallo, comme Ba Ousmane. Ça soit clair pour toi. A waawataa arde. Waɗa siga ɗe penaale ɗo, sikka a jotto ɗo e média rectifia ɗum. C'est impossible. C'est impossible. Waawataa marsude no fijee, waawataa marsude no jalee. Musiddaaji an wondi la ndaarude, hannde non ɗe toɓɓe taɗɗe yoɓten ɗo, ko e jamaa on faamu, ko tolérance zéro dans la cité. Ok, bien entendu, j'ai dit les cinq hier, les frappes a échoué dans notre capitale. C'est clair et net. Ça, c'est injustifiable. On anndi ko woni échec? Échec taw, mission impossible ko échec. Vous savez pourquoi je le dis, je précise ici, votre échec vous frappe, c'est clair. Vous avez aucune base qui montre d'abord votre stratégie est claire. Il n'y avait aucune base, il n'y avait aucun motif. Et je vais dire aujourd'hui, et si on ƴetti huunde tawnde clair, j'ai entendu dire que wo ɓe réussi ka social media. Bien entendu. Mais vous avez pas motivé les jeunes de sortir. C'est impossible. Objectif on o échoué. Parce que vous avez vu, bien sûr, les cinq ne va même pas trouver Mamadi Doumbouya. J'ai averti, les gens ne peuvent pas sortir. Yimɓe ɓen, ɓe waawaali ɓe yaltinde. Mais hino, l'essence, birdi birdi maɓɓe on quoi. Parce que vous savez, on peut pas faire de parlement. Mais il faut qu'à un certain moment, on se dise la vérité. C'est ça qui va aider les Guinéens. On avait dit, les frappes, c'est un mouvement qui ne peut rien faire. C'est comme le CFD. Un jour venu, le moment que les Donsos sont venus à Gawal, j'avais dit, les CFD, si vous êtes sûrs, allez défendre Fouta. Ils n'ont pas pu faire, ils m'ont attaqué. Ils m'ont dit non, c'est ci, c'est ça. Et les gens n'avaient pas compris en ce moment. Et aujourd'hui, les frappes ont appelé manifestation aux rues. Il avait dit, ils sont des bureaux dans ce monde, ils sont installés des bureaux. Y a aucun cadre qui est sorti dire que voilà, hay waɗugol ni ɗum on. Wiya awa, menen ko fii ɗum ɗo men faala, men manifestike. Y a rien. À Conakry, de Conakry à Yomou, hay plaque yaltaani. Plaque waɗugol ni tun. Ah, donc on se manifeste parce qu'on avait un appel. Personne. Hay gooto. Hay gooto yaltaali ka hoore laawol waɗi ni, hay plaque waɗi ni. Ah, haray hannde meɗen ɗo manifestagol ko FRAPP wi kon. La Guinée, de Conakry à Yomou, de Yomou à Labé, de Labé à Zérékoré. Goɗɗo innama non, nous avons pas échoué. C'était quoi votre mission alors? C'est de nous faire blabla? C'était une mission impossible. Impossible! Donc, ɗum ko échec non. Il faut que les gens doivent comprendre quand il y a l'échec, il faut que vous les rectifiez. A noddi manifestation, jamaa on yaltu. Gooto yaltaali hay nokku. Na Conakry, na Labé, na Pita, na Dalaba, hay nokku. Et il y aura des rectifications dans ça. Il faut que les gens savent la réalité. Ɗum ɗo ko échec total ni, FRAPP on échoué ɗum ɗo. Et ils n'ont qu'à recadrer. Mais je vais vous dire, wallahi, billahi, tallahi, le jour que l'UFDG décide de dire que les gens seront aux rues, vous allez voir. Vous allez voir les stratégies. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, mo kala yo heɓu objectif mum. L'objectif, on peut pas être dans deux camps. Et aujourd'hui, quand ils disent les CNRD les contacter, je dis c'est faux. Ouais. Ils n'ont aucune preuve qui montre que les CNRD l'ont contacté. Je suis le seul blogueur guinéen qui a rencontré Mamadi Doumbouya. Au niveau international, personne ne peut démentir. Personne. J'étais le seul blogueur qui était dans son bureau privé. Et toutes les personnes qui ont passé par ma ligne ont passé. Sans démagogie. Donc, si ari haa tawi ko birdi birdi, FRAPP FRAPPaali, ils n'ont qu'à dire voilà, c'est un échec. Mais à partir de là, vous allez voir aussi votre échec. Parce que nous, Guinéens, on a un motif objectif bien déterminé au fil de la mesure. Les gens vont voir. Ɗo woni échec. Sa noddi manifestation, hay baalu yaltaali, hay famille ma on, hay gooto yaltaali. Haray ko honɗum woni ɗon suite? Il y avait quelle suite? Rien. Ko ni kadi CIFD ari ɗo regroupe mbuuɗi yimɓe hoore fenaande. Marsaali, Sindaala e Farta. Lagine ɗo ko gooto pet marɗen. Marɗen wowloowo Gine men ɓe jentito. Ko Cellou Dalein. Tout simplement. Kanko so wi jamaa on yo yaltu, ɓe yaltay. So wi jamaa on yo wanni, yo wanni. RPG ko yi'oton ko, on avait dit, il n'y avait pas de collaboration entre RPG et UFDG. C'est quelque chose qui est clair. RPG, o yi manifestation maɓɓe on, au 16. Hay 100 personnes yaltaani. 100, 100 personnes n'ont pas sorti pour demander la liberté d'Alpha Condé. 100 personnes, je dis 100, n'ont pas sorti. Au siège de RPG. Hannde goɗɗo wiya, non, RPG, UFDG, c'est des collaborations. Vous savez pourquoi? Il y a des gens qui disent, yo RPG et UFDG collaborent. Mais il n'y a pas de collaboration de là-dessus. Il n'y a aucune collaboration qui est là au terrain. Quelle collaboration? Ça ne montre aucune suite. Mais ma en tun laaɓa yeeso, on anndiray kadi yeeso. Parce que sa ndaari, yo ɓe wonana Cellou Dalein, wonana hay gooto, yo RPG, UFDG collabore. Dans quel objectif? Aucun motif. L'objectif aujourd'hui, moi, ce que je vais demander, c'est de rester derrière Cellou Dalein, c'est la meilleure chose. C'est la solution. Ok. Jooni non Ousmane Gawal, ko o huli kon, parce que buy faamaali, himo maapi fewndo ɗo. Kanko Ousmane Gawal, himo maapi parce que j'avais dit, on va le limoger. On va le limoger parce que yimɓe ɓen faami sincérité ko fokkiti kon, kanko Ousmane Gawal. Honno no ɓe ittirta mo? Ko parce que mi haalaniino mo kadi, waawataa wonugol. Kanko Ousmane Gawal o fuɗɗike non rectifiugol problème ji makko ɗin, parce que yo faamu hannde kadi, il a échoué dans notre communauté, il a échoué dans la communauté internationale, il a aucun, non, goɗɗo woni a goonga tun yo onon hiɗon attaque. Moi, je sais pas. Est-ce que ɗon anndi attaque e wowlugol goonga? Mais pourquoi vous vous comportez comme ça? Onon goɗɗo haalna on goonga, tun on goɗɗo attaque on. Mais arrêtez cela. Il faut que vous vous comportez. Honɗun goɗɗo attaque ɗum? Mais on n'a pas attaqué quelqu'un. Ko ko waɗi haala. Mais ko ko waɗi, est-ce que goɗɗo yalti ka hoore laawol? Mais on accay o comportement fenaande quoi. Gineeɓe ɓe maa jaɓon wuurugol e hoore goonga kan. Tertoɗon wuurugol e hoore faale mon on. Ah, ɓe yalti, FRAPP yaltini goɗɗo ka hoore laawol, mais je l'ai pas attaqué. Je dis ce qui est passé. Yo mi yewtu on haala. Ɗe penaale ɗe fokkintinɗe marsitaa e ɗum. Nani? Ɗum non non mono faala nana, mono faala ronka nanude. Si goɗɗo waɗi huunde resisaali, o haalanaama goonga ka, o yontigi no attaque, yontigi rondo na ɓora. Onon ko goɗɗo wala on fenaande ne, ko ɗum faalɗon nande? Non, non, non. Ɓe échoué. Ils sont échoués. Ko birdi birdi. Kadi non on annday kadi yeeso. Je vous dis, hein, on anndira yeeso kadi. Ils pourront rien faire. Rien absolument. Ɓe wona homme de terrain. Ils sont commandés aucun motif objectif. C'est un échec. Ka on yiɗa walaneede ɗum. Min sokka juuɗe de, min ko goonga kam, min mi haalanta mo kala. Hii, ɗum moniɗa, weltiɗa, wonanɗa, a wonana, faalaɗa, a faalaaka. On anndi, arrêtez de jouer double face. Arrêtez cela. Ko ni CFD ari ɗo waɗi o birdi birdi, sont regroupés des millions d'euros. Wattuɗon hoore mon juunuɓe. Ɓe noddi manifestation gooto yaltaani. Qu'est-ce qu'ils vont vous dire? Ah, ko ɗum waɗi haa min échoué, min haalanno on ɗum, min annduno ɗum, e menen min annduno ko nii, mais ko nii, menen min annduno ko nii. Ko fenaande. Mais ko maa faamon ɗum. So haalana ka ɗum, so sikkude goɗɗo wolana on ko welata, mais non, min mi haalay ko mi yii, ko min mi. Ça, c'est mon opinion. Et quand je dis c'est faux, c'est faux, hein. Min mi accaaka e ɗum de. Jooni si goɗɗo yaltuno, yo ɓe yaltin. Si goɗɗo yaltuno ka hoore laawol, si yimɓe ɓe yaltuno, ɓe yiyano, ah, ko parce que min haali, yimɓe ɓe répondi appel amen on, voilà, notre marche a réussi. Si yimɓe ɓen yaltuno, haray no ɗen welti. Haray no ɗen applaudisi. Bien entendu. Jooni gooto yaltaali. Ɓe wi'i kamɓe ɓe resisi, ɓe inni ko fenaande. Si gooto yaltaali, haray ɓe resisaali. Parce que objectif o hari ko yo jamaa on yaltu. Bien entendu. Mamadi Doumbouya qui était là, le 5 septembre, on l'a soutenu. On a dit, voilà, il n'y a pas l'homme comme lui. C'est un libérateur. Il a fait un coup de main. Mais comme yaha men dari men tawi Mamadi Doumbouya o fenay woni, e jana neɗɗo mo men miiji on. Inni Mamadi, a fenay woni nan Zordan Konde. Min ko min yaltini nden innde, ko nden innde ɓe noddata mo ka nder palais ton, Zordan. On faami ɗen inni ko fenaande. Mi yalti kadi mi holli min, a Mamadi Doumbouya ko min wonanama, a sansi, min sansi. C'est clair. Awa ɗum ɗo ko birdi birdi ni. Donc c'est clair. Ko ma mo kala haalane règlement on. Donc si tawi hay gooto yaltaali, ko wolangol jamaa on gooto yaltaali. Mais ça c'est quelque chose qui est clair. Ko ko waɗi? Na en attaque. Mais goonga kan ko yo haali. Ko ɗum woni, ko ɗum joɗɗini men ɗo. Men wonanaa ɗo sila walla sa. Ko kala kon ko fewndi men haale. Ɗum yo laaɓan mo kala de. Ɗum alaa fii Allah hoti annabiijo nder ton. Ko laaɓi pas. Ok, en feƴƴay ɗum ɗon. Ara non fii o ka Usmaani Gaawal. Bandiijo awniiɗo on ka saare meɗen. Usmaani Gaawal taw mo juude double face. Min ɗum mo non mi hawjanaa mo. Min ni kadi kala defanduɗo mo mi tippa e on tigi. Ah, on va recadrer beaucoup de pages ici, les mettre en classe. Habbe tout. Usmaani Gaawal fow no reeni, Gineeɓe ɓen no reeni, ko fokkintinmi kon e hoore ngol leñol Pullo Fuuta. Dende waɓe ɗi Usmaani Gaawal, wo kanko, na kanko woni sabu suudu Sellu Dalen ndun liɓaa. On anndi jooni o faalaama yaltingol hoore makko e filon e CNRD on. A Usmaani Gaawal, mi haalani ɗo non huunde wootere nana. Yo mi yewte haala. Mamadi Doumbouya wi'i, toute une personne qui fait partie du gouvernement de la transition, il fait partie de mafia. Ɗum yo laaɓane pos. Sa sikki, a juway ɗo double face, a sukki beppale. Hii, yo laaɓane non pos. Ko ɗon mi anndintinta jamaa on kadi. Ko mi accanaa ɗo Mamadi Doumbouya, wanaa goɗɗo mi accanta. Personne. Ko fewndi kon ɗum haalete. Ɗum rewa Paul walla Pierre, rewa Sira walla Sara. E hannde, Usmaani Gaari, yo mi yewte yaala nana, nanira noppi maa ɗi, jentoɗaa faama. Ko ɓurmaa kon moƴƴande hannde. Ɗo yaw ka mediyaaji e sittifiyagol, sa nana haala, démission, ay Makanera dogi ka. Makanera kanko ka o yeeya o yii piiji ɗin, o dogu. O dogu saare Konakiri nden few. O yalti saare nden, o dogi. O dogiri jemma. Fow no reeni, Makanera kaaki. O dogi o yalti saare nden few, few, few. Usmaani Gaawal, jento lan nana haala, seɗɗitane lan o vidéo. Ɗon anndi, min mi haalanii on ko mi haalata ɓe kon no dérange ɓe, vrai, vrai. Ko mi yewtata ɓe kon ɗum no metta ɓe, kamɓe CNRD. Parce que de min miɗo anndi no ɓe jooɗori. Miɗo anndi ɓe buy no ɓe nomiraa. Miɗo anndi planji maɓɓe ɗin. Miɗo anndi kadi ko kamɓe woni homɓe, na anndi ko woni capacité maɓɓe on. Miɗo anndi comment les frapper. Dans ces stratégies, je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, mi wowlane Usmaani Gaawal goonga. Wi'on mo, o watti hoore makko fuufana fuu. A yahi ɗo e radio, mi nani ko wonɗaa ko wowlude, ɗa holla hannde. A wi'i na an liɓi suudu Cellou Dalein ndu. A ko hombo liɓi ndu? Ça qu'on te demande. Qui est le ministre d'Habitat? Nanu tawo non, ka ɓe aroyta ɗo frappugol Usmaani Gaawal, jente moƴƴa. Ɓe iwo tan Alpha Condé, suudu Cellou Dalein ndu memaaka. Jente de, hey, Usmaani Gaawal, sa ƴoƴi, ya ƴomminoto. Ƴoyre ya ko wonani ko gellal. A sikkuno an hiɗa ƴoƴi, sikkuɗaa ka bandi, sendite yewtere nden ma e musiɓɓe. Ɓe attaque page ɗin fow, wo fii ta yewtere men feƴƴu. Annda non ɓe waawataa, kala ko ɓe geri ɓe ronkay. Usmaani Gaawal, ko ɓurmaa kon moƴƴande hannde. Ko ɓurmaa kon moƴƴande hannde, ko ɓurmaa kon moƴƴande. Ko si a nanii, a faami. Sa démissionnaali, a yi'ay ko ɓe huuwata maa kon. Sabu na fewndo ɗo taw, ɓe planifii calendrier maa on, no ɓe assainirta ma. Ɓe planifii no haa ɓe gayni. Parce que taw ko ɓe woni kon haalude, ko clair. Ko wi'ugol tan Alpha Condé, suudu Cellou Dalein ndun memaaka. A yanaati, a yaltata. An kay non ka annduɗaa ɗum ɗon, ari a wi'i na liɓi suudu ndun ka. Eno ɗo goy, ça est là, hein. Message on no ɗo. Vous allez bien écouter. Vous allez bien écouter. Très bien entendu. Anndi no woodi yimɓe arooɓe ka page ma, ɓe yawo ko ya kitu. Ka page ma, tawata non ko kamɓe ari tawu ma. Hara kamɓe ari tawu ma, ko kamɓe duwa yawgol acca ma. Éditez ɗo, écoutez. Qui tourne pas bien dans sa tête. Donc, ça, c'est des types de comportements, ou en tout cas de réflexions, qui ne sont que pour alimenter des fantasmes que lui-même il nourrit dans sa tête. Il faut quand même. Usmaani Gaawal jooni o yeeya o watti yennugol, hein. Tellement que ça l'énerve, tellement que on lui dérange. Jooni o yeeya o watti yennude yimɓe ɓen. Usmaani, fori ama pike. Fori ama pike de, billahi wallahi taala. Jooni yeeya tawi a yenna yimɓe ɓen. Jooni yeeya jooni tawi a yenna yimɓe ɓen, ha? Écoutez attentivement. Maintenant, il qualifie les gens de délinquants, hein. Écoutez. Fantasme que lui-même il nourrit dans sa tête. Il faut quand même qu'il soit calme. Et c'est ainsi que des charlatans se lèvent en faisant croire non. Ok. Jooni Usmaani Gaawal jooni yeeya watti menasude yimɓe ɓen, ha? Maintenant, il passe par des menaces. Jooni o yeeya jooni mo faala hulɓinde yimɓe ɓen quoi. Vous comprenez? Parce que on lui dérange. Ce qu'on fait, ça lui dérange. Parce que ɗa anndi, goonga, goonga ko sawru, goonga ko piggal, goonga ko beppingol gaño. Sa wolani gaño goonga, walla a wolani goɗɗo goonga, ça va lui déranger. J'avais dit, Ousmane Gawal, on te dérange. Il a payé des gens de l'argent pour nous attaquer. Mais quant à lui, il voit maintenant ça ne marche pas. Maintenant, il veut négocier. Maintenant, il veut négocier dans ce sens. Il veut se défendre. Il veut se défendre. On anndi jooni ko wona ko waɗede no portude. Vous voyez leur tic-tac, parce qu'on les déstabilise. Ils voient maintenant, ça les fait mal. Ça les touche, ça les étouffe. Ɓe anndi jooni no ŋaɗude, no satti ka fee plan maɓɓe. Ko Ousmane Gaoual woni haalde, jentitee ɗoo. Se lève en faisant croire, non, c'est pas Gaoual, c'est charlatan. Vous savez, moi, j'étais en interview avec lui. Et je le Tellement que himo maapi. Ousmane Gaoual no hoola, no begga. Himo maapi, parce que c'est ça. Il faut qu'à un certain moment, des hommes comme eux s'engagent. Si siga men alaa, Ousmane Gaoual en beway. Si siga men alaa, Ousmane Gaoual en yaya sikka ko ruwa. Sikka ɓuri mun alaa ko beppale. Hara ɓe anndi ko ɓe fussa baagiiɓe. Jooni non, yaya laaɓana ɓe poy. Tawata ɓe faamay piiji ɗin marsirta no ɓe faalira non. E hoore meɗen. E hoore meɗen. E hoore meɗen. Senditee may parce que no senditirɗon woo, ils vont voir. L'État vont voir parce qu'actuellement, ils sont recadrés nos pages. Restriction sur nos pages pour ne pas que les choses passent. Ils tentent à attaquer, mais ça ne marchera pas. Ko ɗoo non yiyata, hay huɗaaɓe tawɓe attaque lan ɓe, ɓe ndaara lan nder ɗoo pour s'exprimer. Les cons, les délinquants qui fait semblant qu'ils ne m'aiment pas. Faaminooɓe yiɗaa lan, hiɓe nder gaa, la reeni ɓe. La reeni ɓe, ɓe ndaara lan nder gaa. He, hay ɓe naati ɗoo lan sutii ɓe. Mais, c'est-à-dire, hiɓe détesti lan kono ɓe iwataa ka nder page an. C'est ça qui me fait rire. C'est pour cela, quand tu me détestes, tu me regardes. Donc, je rigole seulement. Mi yi'i ɗoo huɗaaɗo gooto no wi'a, ça, nous, on va faire sortir, on va dire la jeunesse de soutenir Ousmane Gaoual. Je vois ce délinquant et ça passe sur ma page ici. No yurmi quoi. Allez faire foutre. Parce que vous faites semblant que vous me détestez. Et pourtant, vous êtes dedans. Et vous regardez même. Ça fait pitié. No yurmi, hein? No yurmi. Parce que ɓe faamina, ɓe déteste, ɓe yiɗa, kono ɓe nder gaa. Avec lui. Et je le dis clairement. Et je l'avais déjà dit en aparté. Il m'a dit, pourquoi vous avez cassé la maison de Cellou Dalein ? Ah, ah, voilà, c'est bien même. C'est bien, parce que ko goonga. Sabu honɗun ɓe liɓani suudu Cellou Dalein ndun? Ça, c'est une bonne question. On anndi, jama, wo gaño ɓannetaake a kono pottintaake trop. Ousmane Gaoual, ko ɗoo wonno mi faalanoo kama yiide. Say mi haalanii ma law, min ma ya ardin hakkil. Ya faamu, a jaɓaali. Awa ko ɗoo non fokkitan ma. Parce que nane ɗoo ko haali ko nani. O wanaa kanko liɓi suudu Cellou Dalein ndun. Il m'a dit, pourquoi vous avez cassé la maison de Cellou Dalein ? Le porte-parole de... Écoutez, écoutez. Temps se lève en faisant croire, non, c'est pas Gaoual, c'est charlatan. Vous savez, moi, j'étais en interview avec lui. Et je le dis clairement. Et je l'avais déjà dit en aparté. Il m'a dit, pourquoi vous avez cassé la maison de Cellou Dalein ? Il s'adresse à moi. Mais bien sûr, on s'adresse à toi, Ousmane Gaoual, c'est clair. Comme on est ministre d'Habitat, hein, on doit s'adresser à qui ? À Mamadi Doumbouya qui dit, voilà, moi, je sais pas. Vous allez sortir dire que voilà, c'est le ministre d'Habitat, c'est le département des ministres d'Habitat. Mais les Guinéens doivent comprendre aujourd'hui qu'est-ce qu'on doit parler. Partagez la vidéo au maximum. Nane jooni Ousmane Gaoual no yaltude wi'a o kanko o anndaa. O wanaa kanko liɓi. Awa ko hombo liɓi? Hee! Awa yo mi yewte haala Ousmane Gaoual. A jaari e sokiindu. Billaahi, wallaahi, tallaahi, a jaari e sokiindu. A jaari e nder suudu sokiindu. Min non haalan ma. Yo mi yewte haala. Ousmane Gaoual, a naati e teenayee. A naati e woyen woyen. An tigi anndi ko fenaande jokkuɗaa ka. A anndi ko fena fenta woni golle ma. Eh, Ousmane Gaoual, tu nous fais dégoûter aujourd'hui. Ce soir, ça montre que ko men wonno ko ŋaalude ko sincère. Ko ɗo holli, ko men wonno wolde ko hono Ousmane Gaoual, mi tooñaa mo. Min aajo an alaa e tooño goɗɗo. Min e, mi tooñataa goɗɗo, mi fenantaa goɗɗo, ko haaju an mi jokki. Senditee may, heɗoɗon ɗo non. Hee, awa Gaoual, Gaoual yo mi yewte haa. A naati e ka annda. A waɗe ɗo nani. Mais en quoi je suis lié à ça ? À casser la maison de Cellou Dalein ? Qu'est-ce qu'il veut ? Eh, jama. Wo. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Gawal a senti perdre sa popularité. Ousmane Gawal, mi haalane no. Gine fof haalan ma, sikkuɗaa ko sabakala. Awa ko ɗo non wonnoo mi yiɗaano ma. Anndi si ɗa yiɗi goɗɗo, wowlan mo goonga. Ko ɗum woni nafa. Awa hannde non, hannde Ousmane Gawal fuɗɗike regrettude. Wo anndaa no suudu Cellou Dalein ndu liɓiraa, wo kanko ɗum concernaani mo. Ko hombo no woni ministre d'habitat? A Ousmane Gawal, Doumbouya lannditoto ma ɗum ɗo. Ay ɓe inni, Doumbouya a dit dans ses discours, le ministre doit se assumer. Bien entendu, un ministre doit se assumer. Si tawi no jooɗi cuuɗi liɓete, wiya a annda, concernaama. Hihe, awa mi yewte haala Ousmane Gawal. Sa yaltaali leydi ndi, ɓe naɓete maison centrale. Nane ɗo de. Sa yaltaali leydi ndi, Ousmane Gawal, ɓe meminte maison centrale. Yo, mayen, mayen tu. Mayen tawi jooni a bonna wiya a annda. Awa ko hombo anndi? A haalanay men hombo anndi fii ɗum. Tu vas nous dire cela. Tu vas nous dire cela. Partagez la vidéo au maximum. Au maximum, sendite vidéo parce que page men on no waɗa infraction ji, tawayɗi ko laamu ngun kadi neli yo waɗe. Mais on va s'en aller le plus fort possible encore. He, kala ko ɓe waɗi, hay so ngendotaako notification, nous on va enchaîner chaque jour. Pire si, ça ne reculera pas. On waawaali de, mayen tu. En quoi je suis lié à ça? À casser la maison de Cellou Dalein. Qu'est-ce qu'il veut dire? À qui il s'adresse, lui? Monsieur le ministre. Mais, je te le dis, je te le dis, Ousmane Gawal taw wi'uno, wo kala kanko ko waɗi o justifiyotaako. O wi'uno kala ko waɗi kanko, o justifiyotaako, o tefataa, o rectifiyantaako qui ce soit. Awa hannde, himo justifiyaade. Parce que o anndi nder ton ɓe écartay mo woni. A Ousmane Gawal ko ɗon men anndinta ma ngol leñol no jeyaa. Awa itti ɗo naɓi yeeso. Itti ɗo naɓi yeeso. Ousmane Gawal hakkunde an e Allah. O wolanaali ma fenaande de, Pullo Fuuta hay gooto jonnataa ma pipiru. Sanfara ɓuri fanɗude, ɓii man jallajiye, ɓii torosi dekkay. Pipiru ɓuri fanɗude. A memata teddungal e respect ka leñol Pullo Fuuta, a nana innde mum. Si ndi liwlitaaka e hoore amen. Ko mi haalan ma kon, a waawa Muttaaru Jallo e nder Lagine. Mi anndaa si ɗum no henan ma. Je t'ai pas menti, hein. Je t'ai pas menti. Je t'ai pas menti. Tu seras comme Mouctar Diallo. Awa ko ɗon non fokkiti. Awa ko ɗon ɓe nata a baara lande. He, he. A baara lande yati yati. Awa ɗo, fefa fenet. Lui. Monsieur le ministre, vous-même, vous avez dit ici que vous n'avez pas d'état d'âme. Il faut, non, non, je n'ai pas, non, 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 non. Attendez. Je vous ai pas dit. Awa, mi yewte haala Ousmane Gawal. Amma paaki taw. Awa laaɓanii lan ɗo non men sorkiima ñamaku vrai vrai. Goonga ka yaltay, ça va étouffer. Je rappelle, dans vos précédentes émissions, vous avez dit que vous n'êtes pas là pour dire votre état d'âme. Aha! Anndi jama, ko ɗum ɗo woni ko weli kon. Awa ko ɗo ɓe, c'est la mienne. C'est la mienne là. Ko weli kon ko ɗo. Ousmane Gawal, mi haalanii ma haa mi ronki. Min ni, ya fermo sekko ma kon, fermoɗa. Ta jaɓu ɓe utilisa ma. A yetike haa ɓe utilise ma. Maintenant, tu vas les retomber. Tu vas les retomber. Sûrement et certainement, tu commences de les retomber. Parce que jooni, ko ko haaluɗaa ko ɓe won ma lannditagol. Journaliste ɓe ɓen ɗo, ɗo miɗo weltanii ɓe ɗo. O parti ɗo, faalaaɗo ekkutugol o yaa ekkuta ko waɗaa ton. Ça soit clair. Kala kadi arɗo ɗo inni mi yenni mo, mi renvoyer mo de plus. Très plus. Toute une personne qui veut écouter, tu vas venir m'écouter comme je veux, ou bien tu prends ton clic et claque doucement, tu t'en ailles. C'est très clair. Mais goonga kan ɗo, sincérité on ɗo, min yaltinay, min détaillana yimɓe ɓen, yimɓe ɓen jentito, annda ko ɗum woni goonga kan, ko ɗum woni sincérité on, ko ɗum woni ko laaɓi kon. Ousmane Gawal, on wonana haalanaaka. On t'avait tout dit, ne te laisse pas faire. Ta accu ɓe ƴettama ɓe waɗa sawru pullo. A nanaali no? Min numa a, ko fokkintinɗaa kon, tu n'es pas populaire. Hiɗa anndi ko an to jamaa on hooli ma. Déjà, nous, On t'a détesté depuis à la prison. Depuis quand on t'a détesté? Jooni non hay ber ko yawetenoo kon, hay gooto hoolaaki ma. Hee! Awa ɗo a woni non ndappaari. Ay ɗo, ɗo a woni ndappa, a woni follere. Ɗo, ɗo t'es foutu à jamais. Hii. Vos états d'âme. Attendez, attendez, ah, voilà, attendez, attendez, monsieur Akoumba, oui. Je n'ai pas dit que je n'ai pas d'état d'âme. J'ai dit que je ne fais pas étalage de mon état d'âme. D'accord, bon, passons, passons maintenant. Parce que donc, on peut passer, chaque être humain on peut passer maintenant. A des émotions, oui. Mais ce n'est pas tout le monde qui les exhibe. D'accord. Bien. J'ai dit que je n'exhibe pas. Ne les exposez pas ici. S'il vous plaît. La réponse de Nouhou Baldé n'en ai jamais parlé. Un jour. Awa. Awa ɗo. Awa ɗo jama. On nani tawo ka Usmaani Gaawal holli ɗo. Wo kanko fii liɓo suudu Cellou Dalein ndun. O anndaa fii mun. Wo concernant mo, parce que nder ton, ɓe faalaama mo ittude. Jooni ɓe nana Usmaani Gaawal yo aro wowla goɗɗum, o jaɓataa haalude. Parce que aujourd'hui, toute chose que Usmaani Gaawal wowli, hino arisira, no jogita. Jooni on anndi o transition fewndiiɗo ɗo, ko frappeteeɗo ni Mamadi Doumbouya ittete. Awa non ko ɓe innata, chacun va répondre ses actes devant la loi. Usmaani Gaawal yahay répondoya. Hii, ko hombo inni on liɓu suudu Cellou Dalein ndun, parce que ça va venir, hein. Cellou Dalein va pas vous pardonner. De deux, hannde on fof o yii Bambeto. Mi haalano objectif maɓɓe on, c'est comment casser la cimetière de Bambeto. Ɓe waata waɗugol ɗon pont. Yimɓe ɓe wii non, ɓe waɗay, ɓe waɗata. Jooni Guinéenɓe ɓen no yi'ude si pont on no golleede Bambeto. Na pierre tun ɓe deppi ɗon. Ɗun ɗon on yii ka. Mais ko ari a million a, ko ƴi'e jamaa on ɓe faalaa ɗon, hettugol ɗun ɗon waɗa doroogu ko ɓe yarira, walla ɓe fiima, walla ɓe bonnira hakkille maɓɓe ɗen. Yimɓe ɓen sikkuno ko sama kala wona. Min non ka galle Cellou Dalein, Dixinn. Ɓe waawataa darnugol ɗon étage mo sept dalles. Ɓe waawataa darnugol ɗun ɗon ɗon. Yimɓe ɓen sikki ko sama kala men woni. Mais là, pagaille, on ne blague pas avec ça. C'était quelque chose qui est sincère et très franc. Ɓe waawataano waɗde ɗun ɗon ɗon. Dès d'abord, on pierre ko ɓe deppi ɗon, fof no siti waawataano wonde. Ɓe darna ɗon lekkol, ko Guinéenɓe ɓen jannga. Mamadi Doumbouya waawataa waɗde ɗun. Ɓe waawataa waɗugol on plan wonɗo ɗon. Ko ngañaneendi, c'est-à-dire acharnement flagrant. Guinéenɓe ɓen fof yii tawi ko ngayni. Jooni ɓe waawani waɗugol on lekkol ɗon, ɓe heɓaali financement on parce que hino. Ɓe wi'uno ko ka ministre d'habitat, jente moƴƴa dena non. Ko ɗum wi'de Usmaani Gaawal taw o yollike e tana. Yii ɗo, kuddiji ɗin nangi net. Kuddiji ɗin nangi mo taw ko mboni. Allô, s'il vous plaît, je suis en direct. E, habbe nani? Attends, oɗo noddi lan ɗo, attendez. Ok. Habbe de, ko lagi nani? Allô? Allô, allô, min, allô, oui. Oui. Waɗde courant Bambeto, suuɗugol kasugol berɗe ɗen. Fii honɗun? Fii kasugol berɗe ɗen, ɓe waɗde clôture, déjà, devant ɗon fof ɓe waɗi clôture. Ka berɗe Bambeto? Oui. Ah, ko mi haali kon, ko ɗum ɓe, ko toon ɓe waɗi kan, ko kuuru ɓe woni waɗde? Ko birki, birki woni waɗde. Ko CNRD woni waɗde ɗum ne? Bon, mi anndaa ko société on, mais waɗde birki. Ɓe waɗde birki ka berɗe ɗen woniri ɗon tun? Voilà, devanture on ka police on ko wonno ɗon. Ah. Voilà, ɓe waɗde birki, ɓe entoura, ɓe yaara telen jipporga ka, yaara ko ambassade États-Unis. Ah, mi haalane haala gara. Ko billahi ko ƴawnugol ƴi'e yimɓe ɓen ɓe waɗa ko ɓe dorogira, ko ɗum ɓe woni waɗde ɗon, ɓe watta ɗon pont. Jooɗo e ɗoɗa. Ko ba explique lan suivre man ni ko. Ko ɗum ɓe woni waɗde. Merci beaucoup. Vous voyez, c'est direct à Conakry parce que nos vidéos sont recrutées. Partagez au maximum. O yii ka, jama e, ko ɗum ko trafiquant. Ɓe ara ɗo ɓe waɗa courant, ɓe jasa nder berɗe ɗen fof, ɓe yaltina ɗi e population fulɓe ɓen, ɓe naɓa, ɓe wuuga, ɓe yeeyita. C'est ça. No hulɓini ha, na goudron ɓe waɗata ɗon, na fus. Mais ayon cimetière no ɗon. Hino mo ɗon, ɓe etoto haa ɓe entoura ɗon, ɓe jasira ɗon jemma, ɓe yaltina ƴi'e bano Adama ɗon. Ɓe naɓa ɓe wuuka, ɓe yeeyita. Bien entendu, ça va passer. Parce que on andi, jama on ko ma faama, dans certains moments, il y a de la réalité qui passe dans notre capitale. Tawata sa ala nder ton, a waawata andude. Mi arta ɗo fii wolangol on birdi birdi. Ko tawata ko mi étudiant, mi humpiti fii mum. Mi arta mi haala non. Ɗon ko ɓe woni waɗirde ɗon, ɓe faaminana on ko pont. Ɗen belɗe taw, Alpha Condé décidino yaltingol ɗen ƴi'e yimɓe waraaɓe ɗon. O naɓa, o yeeyita ko ɓe dorogira international. Fof no andi. Kono Guinée ɓe waawata faamude stratégie maɓɓe ɗon. Aya ɓe urgu. Si jama ɓe no wonnooɓe innude ɗon, awa goreeɓe mun no waali to wiyata kuuru waɗe ɗon nani. On alaa non choix, alaa anndi, vous ne pouvez rien faire. Vous ne pouvez rien faire. Donc, so ndaari ɗum ɗo, hino hawni. No hawni moƴƴa non, no woni tellement grave. Parce que ko ɓe ardi ɗon, ko jasugol ɗon, yaltina ɗon ƴi'e, naɓa yeeyta ko ɓe sooda arme e gaz lacrymogène tele Russie, ko ɓe adda ɓe gazira parce que ɓe anndi manifestation ji no fukkiti. Awa, jama, mi yewta on haala. Fii ɗee galle Cellou Dalein Dixinn. Fii ɗee galle Cellou Dalein Dixinn. Ɓe waawataa waɗde ɗon lekkol. Kono fii waddindirgol Cellou Dalein e jamaa on Dixinn, foppu yii trajet maɓɓe. Waawataa waɗde ɗon lekkol. Fii waddindirgol Cellou Dalein e jamaa on Dixinn ɗon, o yi'a stratégie maɓɓe on, stratégie machiavélique, stratégie tawoowo ɓe sikkude ko Dixinn ɗon wonnoo base on fow. Ay, ɓe ari ɓe jatti ɗon tawo, ɓe waɗi menace, ɓe ari ɓe liɓi, ɓe yaltini mo nder ton. Si ɓe yaltinaano ɗon président Cellou Dalein, haray no haani mo e nder Lagine, mo waɗa assemblée virtuelle ji. Kono ay ɓe liɓii ɗon, o tawi hannde kadi ko maa o darto, ko maa o affronta goongaaji ɗin, ko maa o yaha o wakkiloo, ko maa o yaha o waɗa ko duwaa ko. E jooni non lekkol daraaki. Lekkol daraaki ɗon. Bien entendu, suudu ndun liɓaama, goɗɗum rectifiyaaka. Hannde ɓe yaltinii dossier gooto holluɗo wo kamɓe CNRD, hiɓe ndaarude no ɓe jonnitira président Cellou Dalein, walla no ɓe ndaarira no waɗira nii. Jooni non anndi, e hino ko ɓe woni waɗde plan maɓɓe on. Lekkol darnaaka. Suudu liɓaama. Ɓe yi'i non kaydiiji ɗin no ka justice ton. Ko non no yiiruɗon ɗum ɗon? Lekkol darnetaake, pont on Bambeto wattaake. Projet ji Mamadi Doumbouya ɗin ko échoué ɗi. Déjà, c'est tout échoué. Mais hannde, hiɗen anndude ɗo non, mi anndintinna on, déjà dans ces vidéos-là, que plusieurs personnes ont vu, plusieurs n'ont pas vu. Tawi hannde militaire ɓe ɓen, ɓe décidi yaltugol. Holla on ɗo. De salaire. Quand nous allons pour prendre notre salaire, on voit les greffiers non. Voilà. On anndi certains moments, min nuno on ɗo, armée républicain on ko divisiɓe. Min ni kadi, kala marɗo bappiraawo walla kaawuraawo walla kotiraawo ka nder armée Guinée, noddu landoɗaa, ɓe alaa hendaade salaire ji maɓɓe ɗin depuis Mamadi Doumbouya laami. Bien entendu, mi yewtuno on non ɗum, woɓɓe ƴetti ɗum sama kala. Woɓɓe sikki mi haalay tun woni fii haalugol. Mais c'était pas cela. Kono hannde, min ni on kadi ka commune de Ratoma, ɓe arno ka police commune de Ratoma ɗon. Ɓe pii policier ɓe, ɓe nangi officier ɓe goo, ɓe naɓi ɓe maison centrale. Ɓe pii ɓe, ɓe letti ɓe, ɓe heɗi hay koyɗe woɓɓe. Kono fii yo ɓe defando, e hino ko ɓe ardi, wo ko élément jo force spéciale woni ko nanga, joɗɗinaa ka nder police commune de Ratoma ton, ko ɗum waɗi si ɓe ari ɗon. Ay mi haali ɗum, woɓɓe wi'ila, "Non, Paykun Sare ko nii, ko nii." Min ni, "Ok, y a pas de problème." Min non Mamadi Doumbouya immini élément ɓe makko force spéciale ɓen. Ɓe ari ɓe attaque camp Alpha Yaya on. Ko yaata 5 heures de temps ɓe ƴetti camp on en otage e sous-officier ɓen fof nder ton. Ɓe naɓori arme ji bus, ɓe jatti e junngo ɓen. Parce que ɓe landike salaire. Kanko Mamadi Doumbouya o ƴettoyi bisiije mayɗe, bisiije tawɗe no tappita, bisiije korooje. O addi camp Samori. Ayo anndi camp Samori Touré ɗon. Mamadi Doumbouya no sikkude ko maninkaajo laamii ɗon. Walla ɗon ko maninkaajo jeyi ɗon. Walla ɗon ko maninkaajo woni ko décidata ɗon. O addani ɓen bisiije, ni, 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 no woodi ɗon sooriijo pullo daneejo mo mi wolta innde mum, mo anndi lan anndi. Lan anndi mafia ko wonɗaa waɗde kon, kono tun mi anndintinte grand. Hannde mi haaltaa ɗo innde ma. An on sooriijo pullo daneejo ɗon. Hiɗa anndi hannde miɗo tanƴini moƴƴa. Kono ta mi wowlu, lan anndi non a ƴettay koy laamu ngun Lagine. Ay ko fokkitanɗaa kon non sa hulaali, he, ay suwata. Kono sa waɗi ama itta tun, a waawi door banani. Ɓe piyete a tuutaaji jam. Ɓe wara ma, ɓe naya, ɗa nawni, ɓe naɓa ma Maroc. La suti la ɗo non, ɗa anndi ko mi woni kon haalde. Ko ni kadi mi haalirayno fii Mamadi Doumbouya. Grand. Ini ka officier jo, armée de terre ka commando rengesɗo kadi fort au niveau international. Ta waawi waɗugol opération ma o resisa, waɗa discours, yalta mi sutana ma. Billahi, min na kadi Lagine fof wonu ɓaawo ma. Hakkundan e Allah. Billahi, wallahi, tallahi. Si a hulaali, a yahi a haɓɓi Mamadi Doumbouya, parce que mi haalane ɗon, he, o ƴakkooɓe poomo tun e tiga dari nder ɗon. Taw ndaaruɗen otooje birdi birdi ɗon. Alaa waɗɗo ɗon formation 8 mois. So maƴƴinii ɓe ɗon woɓɓe ka nder ndiyam maayoyta. Min haalan ma. So wii ɗon pon pon, so ari taw o nangi pon o. O nangi ka port. On affronti palais o. Billahi wallahi tallahi. Haɓɓay Mamadi, ko kanko tigi yaltata o yande mi tire pas. Haɓɓay mo haa o yora ƴawnon mo e pick-up. Na dow mo ka kan. Waɗon discours ƴetton laamu ngun, min yalta min kellana on, waɗon piiji moƴƴi, waɗon lebbi, walla 1 an, 15 mois, organisa élection wona sous-officier. Parce que fewndo ɗo, vous avez tous les arguments pour dire voilà, Mamadi Doumbouya il est illégal. Si ɓe ɗaynima non, haa ɓe anndi capacité ma o, ɓe récupérete, ɓe duufirte no ɓe duufiri Aydor Ba. Ɓe yaaɓa e leggal daande ma, ɓe wara ma, ɓe termina ma. Kono fewndo ɗo ni, paykoy buy no ton, Fulɓe Fuuta. Sa tappi ɗon tun, kamɓe attoto arde ɓaawo ma, rali o. Et puis des bien formés, des grandes sorcières encore. Billahi wallahi tallahi. Mi haalane kadi, sa tappi mo tun kadi, armée Guinée on fof wonante. Naay, alaa kadi Guinéejo mo kellanta mo. A taway ka ruwa e nder leydi ndi. Hakkunde en e Allah. Sa waɗi kadi, haray a waɗi fii yo pullo moosu e nder leydi Lagine ndi. Wata waɗu non haa ma itta. Ko an non on pullo daneejo a ƴettata ngun laamu, mi yii ɗum. Sa huliino, haray a acci laamu ma. Yes. Mayde ko wootere. Ay suwata kadi. Billahi wallahi tallahi. Mais mi alaa ɗo yaltinde ɗo photo ma on. Haa ɓe saisissa ma. Ko won tun meɗen anndi no woniri ɗon nder ton. Ok. Ayon kan, kan Samori ton iw nder ton. Base ma on kan Samori, si a faala, yaltu nder ton. Artu kan Alpha Yaya. Wona ɗon. Sa waɗaali ɗum non, ko ɗon ɓe warata ma. E nder kan Samori ɗon kadi. Ils vont t'empoisonner là-bas. Ko ni ɓe terminiri. E on no wiyete Aydor Ba, Nouhou Thiam, parce que ɗon anndi, les officiers peul, ko ama itta waɗata on piiji ɗin. Ko ɗum watta ɓe termina on. Ɓe anndi capacité ma on, ɓe anndi cuucal mon ngal. Et puis, je sais que tu es bien formé. Billahi wallahi tallahi. Ala immédiat, 1 heure de temps, o arrêtay Mamadi Doumbouya, o haɓɓa mo haa o yoora, kanko e force spéciale fof. Grand, min haala ma, on 100 personnes no waawi yaade nango Mamadi Doumbouya. Jam waalo tallo. Hakkunde en e Allah, hay gooto maayata. Ɓen wonɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya ɗon, personne n'est prêt pour mourir. Billahi wallahi tallahi, personne. Personne n'est prêt pour mourir. Et toutes ces gens qui est derrière lui, je les mis à l'alerte. Ils seront comme Ali. Ils n'auront pas le respect. Donc, n'aie pas peur. Min haala ma, sa tappi coup d'État on, à l'intérieur du pays, il y aura de sécurité. Il y aura de forte mobilisation qui va te soutenir. Et tu le verras toi-même. Toi-même, tu vas le voir. Kono si a waɗi ɗon ama itta, yaray ɓe hoppa ma direct, ɓe feƴƴa. Parce que lui, il veut cramper au pouvoir. Ok. C'est une déclaration que vous avez, vous voulez... Non, ça c'est un préavis de grève. Yurmi ga, la Guinée no yurmi, nde a rewo sori yo manifestoto. Fii salaire. Fii salaire. Ko ɗum anndirton kon beppeeriiji. On beppeeriiji, hiɗon serti e soori Guinée Bissau. Hiɗon serti e soori Ivoirien. Hiɗon serti e soori Malien. Eh, armée Guinée. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono kon beppeeriiɓe. Eh! Manifestation fii salaire. Armée Guinée. So nangaali Mamadi Doumbouya. Non, mi alaa haalude fof goy, mi avertis tun, y a pas de souci. Ndaare ɗo nani. C'est une déclaration que vous avez. Oɗo kadi ko hannde wayroto mo yiide ka média. C'est une déclaration que vous avez, vous voulez... Non, ça c'est un préavis de grève. C'est sur les points, sur ce point-là qu'on Alors, donc, on va poser, nous a poussé. On va poser des questions. Et bonjour, représentez-vous. Bonjour, monsieur les journalistes. Je suis Mamadi Deux Camara, le président de la commission de suivi et de discipline du personnel pénitentiaire. Donc, nous apprenons que depuis ce matin, vous êtes en grève. Expliquez-nous pour quelle raison vous manifestez aujourd'hui, ou vous grevez aujourd'hui. Voilà. Depuis ce matin, d'abord, nous avons fait notre rassemblement général. À l'issue de ce rassemblement général, ça a été décidé à l'unanimité. Je parle au nom du personnel pénitentiaire. Nous avons une commission en place qui agit et parlant au nom du personnel pénitentiaire dans toute la République de Guinée. A été décidé qu'à partir de 11 heures de ce matin, de fermer toutes les prisons jusqu'à la satisfaction totale des points énumérés ci-dessous. Quels sont ces points ? Voilà, ces points, nous avons l'application du statut particulier du personnel pénitentiaire, entre parenthèses, le salaire, les grades, l'indemnité, primes, équipement du personnel pénitentiaire et du régime juridique des établissements pénitentiaires. La prise en charge à la fonction publique des 135 bénévoles. Les sacs du riz ou la valeur du riz sur le salaire. Nomination d'un directeur général issu du personnel pénitentiaire. La création d'un fonds social pour la prise en charge sanitaire du personnel pénitentiaire. Ériger la direction nationale en une direction générale, à l'instar de la douane, la police et les conservateurs de la nature. Fournir des véhicules servant le transport des détenus et du personnel pénitentiaire. C'est ce préavis de grève qu'on a adressé à son Excellence, Monsieur le ministre de la Justice et des Droits de l'Homme. Donc ça, c'est un préavis de grève. Donc la grève n'est pas encore déclenchée. La grève maintenant est déclenchée. Par rapport, parce que nous avons compris qu'il y a une mauvaise volonté. Il y a une mauvaise volonté. Et surcroît, nous, nous sommes là. Nous attendons à une rencontre avec les autorités pour discuter ces points ci-dessus. Qu'est-ce que ce matin, à 11 heures, on nous fait parvenir un régisseur qui vient prendre fonction à la maison centrale et dont tous les agents d'ici jusqu'à l'intérieur du pays s'opposent. Parce que c'est la commission qui est là, qui gère depuis après la crise, après l'évasion de Sidi. Ici, il y a eu une crise. La commission a été choisie par le ministre sortant de mettre cette commission qui gère la prison. Et la prison est gérée convenablement. À notre surprise, pour nous barrer la route, et on envoie un régisseur qu'on veut installer. On s'est opposé immédiatement, comme nous ne sommes pas pris en compte, on a déclenché la grève. Donc, du fait qu'ils ont envoyé un nouveau régisseur qui vous a choqué. Oui. C'est pour cela que vous avez déclenché la grève. Déclenché. Et en plus, c'est une grève indéterminée. Une grève illimitée jusqu'à la satisfaction totale de ces points. En plus, nous, les gardes pénitentiaires, nous n'avons pas une vie de famille. Nous travaillons tous les jours que Dieu fait. 24 heures sur 24. Nous sommes payés à 1 300 000 francs guinéens. Et notre statut a été signé le 31 octobre 2016. Pour les greffiers, en 2016, à la même année. Et pour les greffiers, c'est appliqué il y a de cela 4 ans. Le moins payé parmi les greffiers à 5 millions, 8 millions. Et surcroît, nous sommes sur le même état de salaire. Quand nous allons pour prendre notre salaire, on voit les greffiers non postés. Ils ne sont même pas postés. Ils prennent de l'argent, des millions. Des millions devant nous. Nous, nous prenons 1 300 000 francs avec tout ce qu'on fait. Pas d'indemnité, pas de prime, pas de traitement. Même s'il y a un cas de décès, nous ne sommes pas accompagnés par le ministère de la Justice. Pour preuve, notre collègue, le dimanche passé, nous étions à Lansana pour l'inhumation de notre collègue qui a rendu l'âme suite d'un accident de circulation. Aucun membre du ministère nous a accompagnés. C'est nous seulement, les gardes pénitentiaires, qui se sont motivés, plus les personnes de bonne volonté nous ont assistés. Le gars a été inhumé humainement. Donc, quand on apprend que les gardes pénitentiaires sont en grève, ça consiste à quoi faire ? Est-ce qu'il n'y a pas de... Notre grève est bien organisée. Nous, on ne crie pas, on ne fait rien. Nous sommes là, nous veillons à la sécurité de la prison et les prisonniers. La visite est accordée aux prisonniers. Le manger qui vient de l'extérieur est accordé aux prisonniers. Mais ceux qui ne sont pas accordés, pas d'ordre d'extraction, aucun document du ministère ou de la justice en général, des tribunaux, aucun document ne sera exécuté, aucun ordre ne sera exécuté. Et celui qui finit sa peine aussi, expiration de peine, le régisseur va faire l'expiration de peine et l'intéressé sera libéré. Mais ordre de mise en liberté, désolé. Audience, désolé. Depuis que vous avez commencé ce matin, le ministre n'a rien dit jusque-là ? Non, jusque-là, mais rien n'a été dit. Après, quand la délégation a quitté, qui était venue pour installer le nouveau régisseur dont on s'est opposé, et ils sont partis, il y a pas, quand même, nous avons reçu un mandat de dépôt. On a envoyé un Awa jama! Naa ko maayi kon to yurmi. Arme Gine. Hakkunde Allah jama. Ɗum ɗo na min filmi de. Non, no yurmi no kirɗi quoi. Hakkunde Allah. Ndaare de, ɗo ko arme on anndi. Mamadi Doumbouya. Allah. Lagine ɗo. Lagine no fokkita ka tawata. Min no Mamadi Doumbouya neeɓataa ka laamu ɗo. Il va pas durer dans ce pouvoir de la transition. Miɗo wona Mamadi Doumbouya e gañitoto o transition ɗo. Je vous avais dit, il va pas finir cette transition. Parce que tout simplement, o faaminani taw Guinéen ɓe ɓen, toute l'armée guinéenne est pour cette coup d'État. O faamintinni kadi, toute l'armée guinéenne est pris en charge. Mais, o yii ɓee ɗo tan ko ɓe plañaade ni fii maaro, fii mbuuɗi. Parce que leur objectif d'abord, c'est comment gagner la nourriture. Allô? Birdi, birdi. O fewndi? O, no dilan ɗo, jooni o, en conseil ka yennude. O mo mi yenni. Anndi ɓe yimɓe ko fenandeeɓe ka. Non, non, mais non ta yennu. Sa, ɓay fendu kono apprécie. Wo ko hombo non mi yenni, ko hombo innuma ala yenni goɗɗo? Lawindande mo mi yeto, o yeto lan ko hombo yennuɗa. An ko non ɗa traitude Ousmane Gaawal? Ko ɗuma, ko escroc-jo, ɗum ɗon ko ɗum. Ah, min non ko mini ko escroc-jo, mi yennaamo baaba, mi yennaamo goɗɗo. Anndi yimɓe ɓen ko naafiqiiɓe grand. Awa, gasi, non, non, si ko ɗum ɗon, c'est pas grave. Na o bandi. Min tigi la wol ɗum ɗon, si ko ɗum ɗon, c'est pas grave. Yimɓe ɓen ko nii ɓe wayi, ɓe naata e fenugol, ɓe ukkindira yimɓe. Ko ɗum yiyata min mi bulokay tun, ko min hay gooto alaa accès am. Allo? Voilà, ko beppale ɓe jokki. Ɗum woni ko ɗum ɗon, min tigi min, Ko dugulaajo hetata ɗum ɗon, hay ɗum min tigi la woni ɗum ɗon. Awa fillitiiɓe nana. Mbiyumi. Si tawi ko fii innugol Ousmane Gaoual ko dugula. Ɓen ɗum holli en dugulayaagal ko dugula o hetata kadi. Jooni ɗon, est-ce que min mi yenni ɗo goɗɗo si min ni ko dugula? Non, non, yennugol ɓe ko sa, non, si ko yennugol ala ko yennugol mawɓe on, yennugol les conci on. Ɗum ɗon mi jaɓan, ɗum ɗon min tigi mi jaɓata ɗum ɗon. Mais innugol ko dugula ko traître, ɗum ɗon na fuy non, c'est pas grave. Grand, jama on fenay koy. Ko traître jo, ko fenoowo. Awa, ay militaire o woɓe grève de fii maaro ka. Ko ɗum mi nani. An non ko honno yi'irɗaa ɗum? Ɗum ko kamɓe ukkata yiite, nani ukkata yiite Dumbuya, ko kamɓe ukkata yiite boɓi Dumbuya ɗi. Ah, an a yennaali. Grand, acci non jooni. Allo? Oui. Fewndo ɗo ni. Ka leydi Lagine. Ko honno yi'ruɗaa fii o lekkol mo ɓe fokkintinni ka suudu président Cellou Dalein ɗa? O ɓe darni o hiɓe ka justice. Non, c'est-à-dire, anndi, normalement, anndi, normalement, ko règlement de compte ɓe faala waɗugol hay domaine Alhaji Cellou on. Parce que a waawataa ƴettugol kaydiiji naɓa ka justice, justice on transaali. Ara bonnita kon non ko. Jooni si Alhaji Cellou yetti ko mbela on. Na Alla fay ɓe sonja. E ko ɗum ɗon ɗe sakkitode, ko Alhaji Cellou yetti ko ngal jum maɓɓe ɗon. Jooni non ko fii honɗun ɓe maapi o si Cellou hootay so hotta? Non, ɓe jeggiti mo ley. Ɗa anndi, bon, wowlata ko piiji ɗin fof ka média ɗo, kono ɗa anndi première mission ko yehi ka umri hari Alhaji Cellou artaali. Hii, ko ɗum feƴƴi to. Ɗa anndi pellet o profita yiɗugol e tuubugol fii Alhaji Cellou arta. Parce que tant que Alhaji Cellou yaha Lagine haray ɓeɗe maɓɓe nde waalaaki. Fus ka wata fonctionne ko, ça c'est clair. C'est comme d'habitude. Ousmane Gaoual non o kanko, o wona kanko liɓi suudu Cellou Dalein ɗo. Hannde ko ɗum o waati ka rajooji. O moye ministre d'habitat. Ko ɗum de o waati to, wo kanko na kanko liɓi. Non, d'accord, na kanko liɓi, ɓay na kanko naɓi machine ɗi, ko kamɓe, kono kanko oɗon liɓi. Ok. Jooni non, ko honno yi'ruɗaa fii o pont Bambeto, o ɓe arde toon, ɓe ar- Ni leydi ɗo ko état jeyi, ko état jeyi, na ka ministre d'habitat yutta. Hii. Kono yeɗande Ibrahima Kourouma, na ɓa kanko no ka ministre d'habitat. Hii. Est-ce que en inni ko ministre de santé o liɓoy piiji ɗin o e tuma, fendo Alpha Condé? Oy. Est-ce que en inni ko ministre de l'enseignement o liɓoy fendo Alpha Condé? Oy. Anndi, dugulayaagal makko ngal yaltiti, ngal yaltita e no mayen tun seeɗa. Hay ko feƴƴi ɗon ko fédération UFDG Sénégal o, mais anndi no feƴƴiri ɗon. Ko kanko on no le wonno bonnugol piiji ɗin. On sait tout ce qui s'est passé. Kanko e Nabi, min mi takkantaa ko ɗum, kanko e Nabi collaboré, faala lancugol ɗo, ko clair. Kanko e Nabi, merci beaucoup. Non, non, mi takkotaako, anndi min mi. Non, non, min ko direct ko e min mi sokka juuɗe, kanko e Nabi faalano bonnude ɗo o Ousmane Gaoual wona président, kanko e Souley Thiangel en fof. C'est clair. C'est ça. Anndi, jooni ko anndi ko noddiduma on, communicant action fii managol. Kono anndi paygol ko mari hakkil ka action. Ah, an ɗon jooni men nanno hanki frappe o nodduno wo ko frappugol Conakry. Hay baali yaltaali ko hoore laawol. Kono na yiiruɗaa ɗum. Non, frappe on anndi, déjà d'abord, min mi nani mo ina woy mo créé Sénégal ɗo bureau frappe. Annda wawi ko créé à Sénégal ɗo bureau frappe, haɗa yidaali yilteɓe ɓe. Kanko commerçant ɓe ka boutique ɗo créé ta bureau frappe Sénégal ɗo. Ah, ɓe yaltine gloriaji maɓɓe, ɗi ɓe, ma ɗum tanngal yere, ma ɗum sukki maɓɓe, ɗi ɓe piira jama o. Ah, gara min ɗo ka yawta ɗen ka ambassade ɗo, balɗe tati ɗen piira to. Wi'umi, ɓay ko saare. En ngalaa jawdi. Ko nde wondi e dignité men on. Combat men on ko combat noble wonde waɗde. Wonaa kadi combat seeɗa seeɗaajo. Jagaran, ɗe balɗe ari Dennabo no ka stade Iba Mar Diop ɗo. Min mi sikkuno Dennabo on jama o yahay ñaamugol ñiiri. Kono ñande julde e bimbi julde. Kono, honno bobo on wiya? Perdi. Etta sonja. Aliou Bari. Ii, kala on Dennabo feƴƴuno ɗon hakkunde e Alla, mi sikkuno ko jammalal ɓe innitirta. Hee, bobo wurataano. Hii. Bon, so ɓe inndiri mo jammalal, bobo wurataano. Ɓe inni mo perdi, yetti mo sonja. Eyi, min anndi no jokkodiri. Ndu kay ko saare aja wolde aran ɗo. Ko kirɗi saɗa, a yama, ko ma faamo, ko on tan on onon CIFD fewndi ɗo? CFD ka ma, ka dambugal ma, haa ka mon. Ɗon kadi ko birdi birdi yaltu ɗon. Ɗum ɗon, ɗon, sitta birdi birdi, ɓay bete ɗum ɗon jama on jalay. Ko wuyɓe non, c'est des truands. Ah, grand, merci beaucoup. Voilà, en jooni. Non, yennugol ngol foti ko ɗum ɗon, hara yennu ɗum ɗon. Kono ko naa wi'a yennu ley conci yimɓe maa ɗuma. Ko layi fuu ɓe ko traître ɓe ɗum ɗon e fof ɗen jokki. Min ko min jokki ɗum. Min kociraawo ngo minal ko fenoowo. Min ko baaba mi yenni mo. On non ko min hawtu ka. Min ko hawnoti. Mi jamitani mo ko droit ko. Ɗum c'est clair. Parce que so démissionnaire o yaltidi, min yaltini mo ka famille. Hara min fattini mo. Minen ko fattude non min considère kam ka famille amen. Koto ma, jooni koto ma de kon no innete? Alpha Aboubacar. On no? Alpha Aboubacar. Alpha Aboubacar on mo to. Ministre de l'enseignement supérieur o. Jooni a yenna koto ma baaba. Way, ona, ko jeeya toon, mi faalaka wonugol tigi. Oh, way, abo ɗum. An a yenna koto ma baaba. So feewa mi yennay mo. Grand. Kono ɓe noddirta mo ara wona Alpha Aboubacar. Selu on huɗa, fi Allah, ta mettre na nder nder, sa selu o. Koto ma ko huɗaaɗo ne. Ɓe si woni ko, on e ka leydi fof, bonata hara mo dafa ɗum. Ala, ko huɗaaɗo non. Min ko mi fiti ko fii leydi hetto. A, anon ko no yiɗuɗaa fii o durée de la transition ko ɓe fixi ɗon? Ah, na birdi birdi non, Paykun Saare. Ko 22 mois ɓe sakkitorta. Windu kaydi maɗa mantuɗa hannde kadi. Eh? Ko ɗum wi'uɗaa? Windu kaydi. Jogoɗaa. Ñande ɓe annonce 22 mois, hay ɗum kadi ko ɓe ittaali 8 mois ji ɗin ɗon, hara ɓe yetti Allah. Ah, ko ɗum faala ɗon? Non, ko ɗum ko ɓe watta. Kono no CEDEAO on abbi? Non, CEDEAO on anndi ko plénière maɓɓe on ɓe abbi, ɓe addi étude ji ɗi. Revendication ji ɗi fof no yaade. Awa, awa, en faamondiri koto. Ouais. Ah, merci. Ok. Anndi jama, yimɓe no woodi, tawooɓe kañum, si ɓe wonanaa ko wonanɗaa kon, ko ɓe noddu kala mo ɓe anndi no anndu ma, ɓe yaha ɓe fena e hoore ma. Ko nii kadi ɓe woni yaade ɓe fenirana jooma Facebook, ɓe enda o miɗo yennude yimɓe. Mais, min mi haajaaka. Min, ko sincérité on woni ɗo. Goonga kan, mo no faala, wonana. Mo no faalaaka, acca ɗon. Mo no faala nodda e bengan, wi'a, "A, ɓay ko maa kun no yennude ga yimɓe." Min mi accaaka koy, parce que wonɓe lan ndaarde ɓen, ɓen ino anndi si la yennude goɗɗo e si mi alaa yennude goɗɗo. Mais, ainsi de suite. Y a des gens qui se comportent comme ça là, hein. No woodi buy, ko ɗum buy nodda lan ɗo am ƴettata. Je prends pas. Je prends pas parce que no woodi piiji tawayɗi. Ko ma jama on faama, dans un certain moment, ne se laisse pas trop faire. Bien entendu, menen Ousmane Gawal na bappa amen, na o kaawu amen, na o fus amen. Donc, min haalanay mo goonga. Ko min hulaa ɗo wolangol Alpha Condé goonga, ko Doumbouya mi ronkata haalande goonga. A waray ɗo, échec waɗi e saare Conakry nde. C'est très clair. Échec ko no fokkiti, armée on kay no divisade. Donc, ɗum ɗo fof no duwa faamugol, hannde kay no piiji ɗi wonno yaarde, no ridicule'ude tapis. Très fort. E jama no duwa faamugol, tout simplement, on doit s'en aller, on doit agir. Maintenant, nos responsabilités. Ok, haray ɗo non, ato en seedude ɗo e o juma ɗo, toroɗen Allah, yo Allah militaire ɓe ɓen waɗu manifestation maɓɓe on, kono hara ko manifestation dans les bonnes chances. Yahugol nanga Mamadi Doumbouya e hoore preuve maɓɓe on, on anndi non ko ɓee ɗo yaltiri kon, no woodi ko ɓe woni préparde goy, mais je vais pas dire cela. Militaire ɓe ɓen no woodi ko ɓe woni préparde. Je vous avais dit, il y aura un coup d'État en téléchargement. Cet coup d'État n'a pas encore échoué, hein. Parce que ɗon anndi, tuma militaire on Guinée yalti wo, il y aura quelque chose en fait. Il y aura un coup d'État, franchement. Ils vont taper Mamadi Doumbouya parce que tout simplement, tappayɓe mo ɓen en haalaniino mo hiɓe ɓaawo makko. E tappay mo. Min non sago an, ko ɓe soofinana Mori Konde de ñande haa o nantodira. Kun naafigi um. Bien entendu, militaire ɓe ɓen, ɓe waɗay coup d'État. Parce que ɓen ɗo ɓe yalti taw ɓe wi'i, ɓe alaa heɓude salaire, ɓe alaa heɓude maaro, ɓe alaa jonneeji de prime. Jooni non taw, alhamdulillahi rabbil alamin, militaire ɓe ɓe waɗi ka hoore maɓɓe, paykoy naada koy hanki ka nder armée. Tawi ɓe ton. Ɓen no endaade dongal mbuuɗi kamɓe ko 1 million 500 ɓe wona yoɓeede. Ɓe alaa entretenede moƴƴa, ɓe alaa watteede tenue moƴƴa. Ko mi anndintinta ɓe ɗo non kamɓe militaire ɓe ɓen, On waɗaano mission mon on fewndo jamaa on faala. Soyez un petit clan qui s'appelle Force Spéciale, une unité de 400 personnes. On peut prendre Alpha Condé au pouvoir devant vous parce que vous êtes nuls. Vous êtes médiocres. Vous n'êtes pas là pour ce peuple. Vous êtes là juste parce que vous êtes des opportunistes. Vous êtes que des opportunistes. So wakkilaaki non ka waɗɗon ɗo manifestation. Nde Mamadi Doumbouya no ara muncugol on, haray men foppo amen meɗen suti. Ay mi haalanno on, min ni on a ka fokkiti ɗo, balɗe militaire on lanni. Balɗe militaire on ko ko woɗɗi. Ɓe waray on. Ils vont vous taper. On anndi hecci hanki. On yi'i ɓe wariri goɗɗo tele Ndibre kaga, parce que no woodi militaire ɓe ni wonɓe préparagol fii waɗugol coup d'état, hein. Yanna, hein. Parce que ɓen, ɓe alaa hay fus, sinaa waɗugol base militaire, waɗugol, ɗin ɓe jattay. Ɓe jattay. Ɓe jattay jamaa on. Ɓe jattay jawle ɗen. Ɓe, ko ɗum waɗi opérateur économique leydi ndin fuɗɗoto yurmude woni, ha. Ɓilla ɓe ƴetta on en kidnapping, ɓe bandiiɓe ɗo. Si ɓe suusaali nanngugol lanɗo, hombo ɓe sutoto? Ko an marɗo maaro, mari cuuɗi, mari mbuuɗi. Ko ɗum min ni on, onon ɓe opérateur ɓe économique, ndaare no yaltiron ka leydi Lagine. Si on yaltaali nder ton, on yi'ay ko hawni. Billaahi, ɓee ɗoo ni, ndaare ɗoo hannde marɗo finkaari. O alaa mbuuɗi, o alaa ka o ñaama. Hatta o yaha, o nannga jooma jawdi, o naɓa o kidnappa. Ɓe lanndoo mbuuɗi. Hatta ɓe wara yimɓe ɓen, hatta ɓe jatta, hatta ɓe naata ka cuuɗi yimɓe. Ɓee ɗoo goɗɗo no waawi ɓe contrôle de. Hiɓe mari arme maɓɓe on, sont bien armés. Hannde ɓe alaa no ɓe ñaamira, ɓe alaa ka ɓe waalo, ɓe alaa bonne vie. Kamɓe tigi ɓe yalti ɓe haali. Ɓee ɗoo ronka yawgol, nannga goɗɗo wara mo. Ils vont le faire. Parce qu'il faut qu'ils mangent. Jooni non ko torte ɗen ɗoo unité ji ɗin, nokku kala kadi wontiri. E waɗee responsabilité mon on. Waɗee responsabilité mon on, vous allez vous lever pour aller attraper Mamadi Doumbouya. So waɗaali ɗum, déjà on yi'i ɗo hannde ka prison ji fof hiɗon grève. Fuɗɗori maison centrale. Haa ka nattitiri nano e ñaamo, o wi'i on grève ay. Ok, mais grève mon on dans le bon sens. Ɗo on inno grève ay, e waɗee rassemblement. Fokkita non palais on, affronto Mamadi Doumbouya, tappon mo. C'était les meilleures choses. C'était les meilleures grèves. Ko ɗum ɗo woni ko tora ɗon. Ko ɗum ɗo woni motif on. Ko ɗum ɗo woni vision on. So on waɗi ɗum, haray on dandi hoore mon heege e tampere. So on huli mayde, tampon weele ɗon, siññino ɗon. Mi nani ɗon wi'a ɗon, on alaa hay vie bonne famille. On wata heɓugol vie bonne famille. Parce que a nanay militaire jo mo anndaa ko fewndi no inna. Nous sommes là dans le service de l'État. Nous sommes là dans le service de l'État. Quel service de l'État? L'État ne vous considère pas. L'État ne vous prend pas en charge. L'État ne vous entretient pas. Mais allez haïr votre responsabilité. Ne vous sacrifiez pas pour rien du tout. Donc, il faut que vous vous levez pour aller loin. E so on jooɗike, on croise bras. Haray ko merde, ha. Haray jamaa artugol président Cellou Dalein Diallo e nder leydi ndin. Taɓe hawju. Président Cellou Dalein o artay. O artay non ko tawata hara Lagine no besoin e makko. Ka tawata Gine ɓe ɓen kay no habbitii mo. Fii honɗum? E ɗon anndi hannde e nder Lagine, fow anndi sinaa Cellou Dalein fus marsata. Hannde non ɓe Nzérékoré, ɓe fuɗɗike anndude ko satti kon. Kono ko mi humpa, ko est-ce que taw ko suudu mo Nzérékoré ɓe liɓi ɗo? Kaa mo suudu goɗɗo wonɗo Nzérékoré? Parce que non kadi ko maa jamaa on faama. Ɗon anndi ka yawɗa o Pullo Fuuta no darni suudu. Haray Nzérékoré e Sigiri, ɓe fuɗɗike lanco cuuɗi on. Moƴƴa non. Ɓe fuɗɗike lanco cuuɗi on. No yurmi ha, no yurmi vrai vrai. Ndaare ɗo, on sikkuno Lagine, ko Cellou Dalein tun bonnana. E hino ɗo. Ñiɓɓo cuuɗi. No yurmi. Ɗoo ko Zérékoré. Sigiri kadi ɓe piitirani cuuɗi. Awa jamaa Gine. Suudu Sellu Dalen ndun liɓaama. Cuuɗi liɓete Lagine haa hawno. Haa haawo ɗon wi'on. Ɓe liɓay cuuɗi yimɓe ɓen parce que on anndi si fow yaltuno defandi fii ndu suudu Sellu Dalen, en heɓataano ɗum ɗoo. Kono ayay gooto yaltaali, wakkili ka hoore laawol, e wona illimité, cuuɗi ɗin piitete, ndaaree ɗoo, Zérékoré. Zérékoré! Ton cuuɗi liɓaa, miijitee non Konaakiri Zérékoré, ko yaata 1000 kilos. 1000 kilos, kono ɓe wakkili ƴettugol bulldozer wal. Ɓe gudoronataa ɗe, ɓe wattataa laawi ɗin. Haa Zérékoré, ka yimɓe woni, tawata no faalaa feƴƴinde alkisiyon mum. Ɓe adda ɓe piita ɗum e leydi. Zérékoré gaale, ŋaapo. Awa ɗoo, yo Zérékoré kadi fuɗɗito yi'a. Ndaaree ɗoo haaju. Ɗum ɗoo kadi piitaama e leydi. Nini kadi ɓe koosira telen Dalaba e pita. Parce que Mamadi Doumbouya o alaa objectif. Il n'a aucun projet. No metti. No metti nokkeeli ɗin fow. No metti haa, no metti moƴƴa non. Awa jamaa, Cellou Dalein ne se sacrifie pas maintenant pour dire que voilà, chacun doit défendre ses biens. C'est bien. Mo kala yo immo defanda ko mun kun. Yo immo wakkilo e waɗugol ko mun kun. Yo immo wona déterminé. No metti, i dakkali no jooɗi no liɓa cuuɗi miskinooɓe. Ha? Des forestiers qui se débrouillent. Des forestiers qui n'ont rien. Ɓe yaha ɓe liɓa ɓen, ɓen yeeyooɓe banji. Metti. Wa waɗa cuurum ma. Ça fait petit. Bonne nuit. Au revoir. No metti.